Sonai homa hubani inang, shalom. Sonai homa hubani nasiam na maposo pakon niombah nami dakdanak sikola minggu, shalom. Sonai homa hubani nasiam bapa inang pakon hita haganupan na mandihuti acara ibadah parmingguanta bani sadari on melalui live streaming. Hun GKPS Padang Bulan, ihatahon hanami, selamat hari Minggu, selamat berkebaktian ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, halani domma ibere panorang na jenges hubanta haganupan bani sogod ni ari on, domma ibere kesehatan hubanta, boi hita martumpu bani sogod ni ari on i GKPS Padang Bulan laho mandihuti kebaktian Minggu. Malas uhurta, songon goran ni minggunta bani sadari on, ai ma Minggu Jubilate, na mararti marmalas ni uhur. Topik minggunta bani sadari on ai ma marmalas ni uhur halani panramotion ni Tuhan. Dear bapa inang, paima ipungkah hita acara kebaktianta, ibere hanami panorang hubanta haganupan, ase mengambil sikap saat teduh, mangindo pangurupion humbani Tuhan, ase ibadahta on boi mardalan ibagas na dear. Saat teduh ibere hanami. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Pinuji ma Naibata, Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus, na dob manubuhkon hita padualihon, domu hubani banggal ni idop ni uhurni, marhite parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na mate, ase marpangarapan na manggoluh hita. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jahowa, na dob pamonangkon hanami humbani kuasa ni sibolis pakon hamatean. Marolob-olob do hanami mamuji goranmu na pansing in. Banggal tumang do pambahenanmu, mambahen dihut hanami parsimada bani hamonanganmu, janah panean bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Tonduymu na pansing in ma na marmaloi hanami, ase lambin ididah hanami haluahon na humbamu, janah totap hanami marhaporsayaon hubamu. Hubamu ma isombahkon hanami olob-olob ampa puji-pujionnami panorang on. Sonai homa sadokah goluhnami. Amin. Hundul ma kuria. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong mangindahi hajolmaon ase Ia paluahkon. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 241, ayat 1 das hubani ayat 3, malas do tong uhurhon. Malas do tong Ia paluahkon bani sia in, humbani hamagoan in. Malas do tonggo on bani Jesus na bujur, asisihon hagoluhan, aku na i hamagoan, haganupan dousangki, sai isasat Jesus in. Malas do tong uhurhon, ai parrupei ahu tongon, bani arta na maharga pinarbagah ni Tuhanta. Bai ganup na bujur in, mangirikkon Jesus in, dodingkon hita ayat 3. Malas do tong uhurhon, ai parrupei ahu tongon, bani arta na maharga pinarbagah ni Tuhanta, bai ganup na bujur in, mangirikkon Jesus in. Riak ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami, na roh do hanami jolma pardousa on hu lobeimu, mansopotkon dousanami na buei in. Hotop do hiranan hasoman na mangarapkon pambahenan na madear humbannami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bannami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman. Parsahap pakon pambahenannami, gati parroh ringis ni hasoman. Gati lang madear ibahen hanami balos na lang madear binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur. Patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age padannami dompak Ham do, gati lang isuhuni hanami. Halani ai, ase roh hanami mansopotkon dousanami. Maidop ma uhurmu, sasap Ham ma dousanami in. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hatamu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak na marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, pelanggaran pakon dousa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Buei ope na siat in bai pesta parunjukan, ganupan sipardousa in porsaya sirahanan. Paima isaksihon hita hata porsayaonta, mandoding hita use humbani Haleluya nomor 142, ayat 1, ayat 3, pakon ayat 5. Buei ope na siat in. Sonaha uhurmu ijin, sai rap ma masuk hita bai pesta parunjukan in, bai na sonang magira. Napuji ma Tuhanta na marholong ni atei in, tongtong, tongtong holong ateini in, dodingkon hita ayat 5. Sonaha uhurmu ijin, sai rap ma masuk hita bai pesta parunjukon in, bai na sonang magira. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Ya, terpuji ma Tuhan, ibere ope panorang hubanta markebaktian bani sadari on, roh hu gereja on, sonai homa ni hubani nasiam na mandihuti secara live streaming. Selamat mandihuti ma hubani nasiam. Sonai homa ni hubani hasoman nami na mungkin ope markebaktian i gereja GKPS Padang Bulan on, ihatahon hanami selamat datang, selamat markebaktian ma hubanta haganupan. Ibasahon hanami na marulang tahun anggota kuriata ibagas minggu on, ipukah ma ai humbani tanggal 24 April das hubani sadari on 30 April. Inang Mardelina Purba, Lola Yolanda Girsang pakon Indra Sipayung marulang tahun bani tanggal 24 April. Putri Ali Wijayani Simarmata tanggal 25 April. Inang Sintua Justina Media Sibarani, Inang Nyonya Ansen Pusuk, Inang Devi Fetri Sinaga, Inang Herlina Hutauruk pakon Joselin Saragih marulang tahun bani tanggal 28 April. Bapa Aprianto Damanik pakon Fresi Damanik marulang tahun bani tanggal 29 April. Sadari on 30 April na marulang tahun ai ma Inang Leni Sinaga pakon Bapa Antonius Damanik. Selamat ulang tahun ma ihatahon hanami, sehat-sehat ma nasiam, panjang umur, diberkati oleh Tuhan. Na martugas bani Minggu 7 Mei, pamasa hita do bani minggu na roh ai ma pandidion, marambilan Pendeta Jan Sarman Purba, paragenda Sintua Justina Sibarani, pandoding Sintua Friska Purba, partingting Sintua Maitin Sinaga, parmusik Priscilla Purba, song leader Sintua Martina Girsang, Inang Nikmat Hasibuan pakon Inang Evi Bor Damanik, penerima tamu calon syamas Silvi Damanik, Sintua Yan Saputra Saragih pakon calon Sintua Mardiati Barus, galangan Sintua Jan Saberlan, calon Sintua Jan Harapan pakon calon Sintua Joniferson Sinaga, keamanan pakon parkir Sintua Bon Amal Saragih, calon Sintua John Sugiat Girsang pakon Bapa Iwan Novelson Purba. Koordinator ai ma Sintua Linda Boru Purba. Warta kegiatanta na parlobei, hari Kamis on iadongkon hita do sermon kuria, 4 April 2023, ipukah ma ai pukul 17 WIB. Ai ma manangkasi ambilan pakon sibasaon bani tanggal 14 Mei 2023. Iarapkon ase haganupan majelis, calon sintua, calon syamas, pakon anggota kuria na sihol dihut marlajar hata ni Tuhan, ase roh ma hita bani sermon on. Sadari on manggalang hu lobei do hita, ai ma peruntukan untuk mengisi kas diakonia sosial GKPS Padang Bulan. Sakramen pandidion bani Minggu 7 Mei, bahen hita do sakramen pandidion, atap ise hita na laho pandidion niombahni, ase mandaftar ma hubani PMJ. Janah siluk kaluar minggu sadari on, iadongkon do parguruan hubani orang tua na laho mamboan niombah ni pandidion, ase marsipadingatan ma hita bani panorang on. PA Inang, boi idah hita bani tingting, PA Inang ari Selasa, PA sektor Jerusalem, na mangihut doa syafaat humbani na maposo, na mangihut ise pengurus retreat, pengurus pakon guru sekolah minggu ipamasa bani 1 Mei, marianan i Monaco Park, parambilan Pendeta Haposan Silalahi. Pindah huria on, taretong sadari on, moru ma anggota ni kurianta, halani pindah hun kuria on, ai ma na parlobei keluarga Manahan Brian Purba, Inang Everita Sitohang, hun sektor 6, sidea pindah hu HKBP Palu, Resort Sulawesi Tengah. Na paduahon keluarga Wingsar Simarmata, Inang Surti Mariani Simatupang, hun sektor 4 hinan, sidea pindah pakon tolu niombah, sidea pindah hu GKPI Resort Lintang, Bukit Barisan Singkut, Provinsi Jambi. Untuk tingting parduiton, tonggor hita lobei bani poin 2, adong koreksi redaksi tene. Seharusna galangan memasuki rumah baru keluarga Horadin Saragih, Inang Ida Ria Tambunan hun Jemaat GKPS Cibubur. Hu kuria 360, hu kas sektor 2, 360, tertulis BNU, seharusna kas sektor 2 tene. Nah, ai ma redaksi untuk poin nomor 2. Ai ma tingting banta bagas minggu on, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ipuji, ipasangap hanami goran-Mu ale Tuhan, halani iahap hanami do holong pakon idop ni uhur-Mu, boi hanami martumpu use bani minggu on, boi hanami marsaor bani na sihol manangar hata-Mu, mamuji goran-Mu pakon martonggo hu Bamu Tuhan. Malas tumang uhurnami ibagas na saminggu na lewat, pasu-pasu Ham do pargoluhonnami ari-ari. Tontu Tuhan, haganupan in sedo halani gogohnami, sedo halani hapintaronnami, tetapi halani holong-Mu do hubannami jolma on Tuhan. Secara khusus jemaat-Mu GKPS Padang Bulan. Martarima kasih do hanami homa Tuhan hu Bamu, tarlobih hubani hasomannami, na bere Ham panambahan umur hubani sidea na marulang tahun ibagas minggu on. Baik ma na isobut hanami bani tingting, pakon na lang isobut hanami bani tingting, janah hasomannami na markebaktian sadari on. Andohar Tuhan, harapannami, ibagas tambah ni umur ni sidea, tambah ma haporsayaon sidea Tuhan. Harapannami homa ase Ham ma tongtong bere hasehaton, masu-masu haganupan aktivitas ni sidea Tuhan. Ibagas na marsikola, ibagas na marhorja, haganupan in Tuhan, ase tongtong ma Ham bastu hubani sidea Tuhan. Bapa na i surga, martonggo do hanami homa hu Bamu, hubani orang tuanami lansia. Ase totap ma Tuhan manatap Ham hubani sidea ibagas hatuaon ni sidea. Porsaya do hanami Tuhan, seng anjai tadingkonon-Mu sidea Tuhan. Porsaya do hanami Ham ma mambere gogoh hubani sidea ibagas secara fisik, angkula ni sidea mungkin lemah, tapi partonduyon ni sidea Tuhan Ham ma mambere hatoguhon, hagogohon. Ase ibagas masa-masa tua ni sidea boi tongtong marmalas ni uhur pakon Ham Tuhan. Anggo adong sidea ibagas parnaboritan na hurang sehat, piga-piga ma isobut hanami, songon Bapa Gustaf Purba pakon inang, Bapa Sintua Tarihoran, pakon na legan Tuhan, andohar Ham ma mambere hasehaton, pargogoan ni angkula hubani sidea Tuhan. Sonai homa ni Tuhan martonggo hanami hu Bamu, hubani pergumulan pribadi lepas pribadi hanami na hadir bani kebaktian on Tuhan. Aha pe na isura-surahon hanami marondos hanami hu Bamu Tuhan, ase Ham ma tongtong mambere dalan na terbaik hubani haganup sura-sura nami haganupan. Porsaya do hanami Tuhan, ganjang do tangan-Mu mambere pangurupion hubani nami haganupan. Ibagas na manonggori pakorjaon, ibagas na mancari jodoh, ibagas na manantihon keturunan, haganupan in Tuhan bastu ma Ham bani kuria-Mu on. Andohar Tuhan, aha na isura-surahon hanami totap hanami setia manonggohon mangondoskon in hu Bamu. Bapa na i surga, malas tumang uhur nami homa bani piga-piga ari na lewat domma iadongkon sidang majelis sinode. Aha pe na gabe keputusan bani rapot sidang majelis sinode in Tuhan, boi ma berdampak hubani nami kuria, secara umum kuria GKPS Tuhan. Andohar harapan nami hujan-hujanan boi lambin berkembang, marbanggal kuria-Mu GKPS on Tuhan. Terlebih marbanggal ibagas haporsayaon na humbamu. Pasu-pasu Ham ma pimpinan sinode nami Tuhan, full timer, haganupan sonai homa ni penginjil. Ase ibagas pangidangi ni sidea hubani nami, totap ibagas kesehatan, ibagas semangat sidea mangkorjahon in Tuhan. Bapa na i surga, martonggo do hanami hu Bamu bani tingting parduitan. Piga-piga hasoman nami do domma mambere banggal ni uhur. Martonggo hanami Tuhan ase Ham ma tongtong mambere pasu-pasu-Mu, manambah pasu-pasu-Mu hubani sidea. Hubani nami na lape mambere Tuhan, ase Ham ma tongtong manjuljul uhur nami, ase bani ari-ari na roh hanami boi mamberehon bani bagas ni uhur nami Tuhan. Tongkin nari sihol ma bogeion nami hata-Mu na ipadas ni juak-juak-Mu Bapa Pendeta Ramli Harahap. Andohar ma Tuhan, uhur nami in boi gabe tanoh na subur na boi marbanggal hata-Mu ibagas uhur nami pakon ujur Ham ma nami tongtong mandalankon hata-Mu in ibagas goluh nami ari-ari. Jolma na galek do hanami Tuhan, mangaku do hanami bahat do palanggaran nami. Andohar paborsih Ham hanami bani haganup palanggaran nami Tuhan. Janah pargogohi Ham hanami ase boi hanami malembang, mangelak, malawan siding ni sibolis na tongtong mandohori hanami. On ma tonggo nami, niondoskon hanami ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan sipagoluh nami. Amen. Gok bai malas ni uhur do ahu mamuji Ham Tuhanku, ai ipanalom Ham hape ahu marhorja bai pohon-Mu. Sihol ma tangaronta ambilan na ipadas Bapa Pendeta Dr. Ramli Harahap hun GKPA, ase pasirsir hita uhur pakon pikiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 503 ayat 1 das hubani ayat 3, gok bai malas ni uhur. Bai malas ni uhur do ahu mamuji Ham Tuhanku, ai ipanalom Ham hape ahu marhorja bai pohon-Mu. do na boi mambahen ahu matei ra bai horja, ase torsa horjaku ganup, Ham do na madinata. Mega-mega uhurhon mangkorjahon parentamu. Boi ahu ringgas nuan on, Ham do na mamasu-masu. Sanggah na loja ngayotan ahu, roh do Ham mangurupi. Sai isahap-sahapi Ham ahu, ulang sopat mandolei. Mega-mega uhurhon mangkorjahon parentahmu. Ham do na mamasu-masu, dodingkon hita ayat 3. Ulang sopat mandolei. Mega-mega uhurhon mangkorjahon parentamu. Boi ahu ringgas nuan on, Ham do na mamasu-masu. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Firman Tuhan dalam Minggu Jubilate hari ini, Minggu 30 April 2023, tertulis dalam kitab Mazmur pasal 100 ayat 1 sampai 5. Saya akan membaca dari Alkitab terjemahan baru 2 yang baru diterbitkan oleh LAI. Pujian syukur dalam Bait Allah. Mazmur pengucapan syukur. Bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai segenap bumi. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapan-Nya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah. Dialah yang menjadikan kita dan milik Dialah kita, umat-Nya dan kawanan domba gembalaannya. Masuklah melalui pintu gerbang-Nya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelataran-Nya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepada-Nya dan pujilah nama-Nya. Sebab Tuhan itu baik, kasih setia-Nya untuk selama-lamanya, dan kebenaran-Nya tetap turun-temurun. Demikian firman Tuhan. Horas ma di hita sidea. Sebelum saya menyampaikan firman Tuhan hari ini, perkenalkan, nama saya Ramli Selamat Natal Harahap. Karena lahir 25 Desember, dikasih orang tua namanya Selamat Natal. Telah menikah dengan Pendeta Tuti Justini Hutabarat dan dikaruniai dua orang anak. Yang pertama, Fidei Felix Defensor Harahap, semester 6 Fakultas Teknik Fisika di UGM Yogyakarta. Dan yang kedua, Gladys Letitia Harahap, kelas 1 SMA di Santo Thomas III Medan. Kami adalah pendeta dari Gereja Kristen Protestan Angkola yang sedang bertugas di STT Abdi Sabda Medan dan tinggal di daerah Simincirem di perumahan Krio Village, Palma B nomor 1. Itulah perkenalan singkat bagi amang inang, bapak ibu semuanya, dan na maposo. Pada minggu ini kita akan membahas sebuah tema dari gereja kita, dari Minggu Jubilate, temanya ialah Marmalas ni Uhur Halani Panramotion ni Tuhan. Bersorak-soraklah bagi bumi, hai seluruh bumi. Itu yang menjadi tema kita. Dalam Minggu Jubilate ini, tentu kita berharap kita akan mampu bersorak-sorai. Dalam Minggu Jubilate ada beberapa hal yang akan kita lihat, bahwa bersorak-sorai itu adalah bagian yang tidak terpisahkan dari orang yang percaya. Dalam memuji Tuhan, kita harus bersorak-sorai. Karena dengan bersorak-sorai, kita mengekspresikan bagaimana kita memuji Allah. Itu ekspresi. Mazmur 100 ini adalah bagian dari mazmur pujian atau syukur kepada Allah. Karena mereka atau umat kala itu merasakan bagaimana Tuhan memelihara mereka. Inilah makanya Mazmur 100 ini disebut dengan Mazmur pujian. Berbicara dengan berkata bersorak-sorai, dalam ayat 1 itu, bersorak-sorai bagi Tuhan itu berasal dari kata ranan. Kata ranan, kalau dikatakan dalam bahasa aslinya, ransemu Adonai, ransemu itu dari kata ranan, itu harus disuarakan, bersorak. Suaranya terdengar lantang, tegas. Pujiannya benar-benar datang dari hati. Jadi kalau dia bersorak-sorak bagi Tuhan, tidak ada orang yang bersorak lesu atau lemas. Tetapi bersorak-sorai itu adalah orang yang dengan sepenuh hati, "Puji Tuhan, haleluya." Dia berkata dengan lantang. Itulah bersorak-sorak, ranan. Dan kata bersorak-sorak inilah yang menjadi kata kunci dalam ayat yang pertama. Bersorak-sorailah bagi Allah. Ini yang pertama yang kita lihat dalam teks ini. Artinya, kata sorak-sorai itu menjadi momentum yang ditunggu-tunggu oleh setiap orang percaya dalam beribadah kepada-Nya. Sehingga ketika mereka memasuki bait Allah, sorak-sorai itu menjadi penting. Makanya nanti kalau kita baca ayat yang keempat dikatakan, "Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur." Nyanyian syukur itu menggambarkan sorak-sorai bagi Tuhan. Nah, pertanyaan kita sekarang adalah, apa alasan kita bersorak-sorai bagi Tuhan? Apa alasan? Kalau kita baca Mazmur 100 ini, minimal ada tiga yang membuat kita bersorak-sorai bagi Tuhan. Yang pertama, alasan yang utama ialah karena Tuhan memelihara kita. Dalam ayat yang ketiga dikatakan begini, "Ketahuilah Tuhan Allah, Dialah yang menjadikan kita dan milik Dialah kita, umat-Nya dan kawanan domba gembalaannya." Jadi Allah memelihara kita, itulah dasar mengapa umat bersorak-sorai. Jadi kalaupun kita hadir sekarang di ibadah ini, karena kita merasakan pemeliharaan Allah sepanjang minggu ini. Setelah kita memasuki minggu Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, kita merasakan Tuhan pelihara kita. Tuhan mencukupkan segala kebutuhan jasmani rohani kita. Tuhan menyertai kita. Tuhan memberikan kekuatan bagi kita. Tuhan memberikan kesehatan bagi kita. Itu pemeliharaan Tuhan. Dan layaklah kita bersorak-sorai bagi Tuhan atas pemeliharaannya. Itu alasan yang pertama. Alasan yang kedua ialah karena kehadiran Tuhan dalam hidup kita. Ayat yang keempat dikatakan, "Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelatarannya dengan puji-pujian, bersyukurlah kepada-Nya dan pujilah nama-Nya." Itu karena Allah hadir dalam setiap kehidupan kita. Kalau Allah hadir dalam setiap kehidupan kita, maka segala perkara dapat kita tanggung. Segala persoalan dapat kita tanggung. Persoalan itu bukan menjadi hal yang perlu kita pusingkan. Karena apa? Allah hadir dalam setiap kehidupan kita. Itu alasan yang kedua. Mengapa kita bersorak-sorai? Karena Allah hadir dalam kehidupan kita. Kalau kehadiran ini sangat menentukan. Coba kita lihat anak-anak kita di rumah. Kalau kita hadir di rumah, mereka pasti melakukan kehendak kita, melakukan perintah kita. Tetapi seandainya kita keluar kota atau di luar rumah, apakah anak-anak kita mengerjakan pekerjaannya? Pasti tidak. Dia akan memilih tidur atau memilih bermain TikTok atau bermain game. Tetapi ketika kita datang, mereka akan berubah sikap. Karena apa? Kehadiran kita mengubah sikap perilaku anak. Begitulah Allah. Ketika Allah hadir dalam kehidupan kita, maka perilaku kita pun berubah. Seandainya ada kesempatan untuk marah, kita tidak marah. Seandainya kesempatan untuk berlaku curang, kita tidak curang. Seandainya kita punya kesempatan untuk mencuri, kita tidak mencuri. Karena apa? Allah hadir dalam kehidupan kita. Itu sebabnya kita bersorak-sorai memuji Tuhan. Karena apa? Karena Allah hadir di dalam hidup kita. Kehadiran Allah memagari, memelihara, dan mengawasi sikap tanduk kita. Itu yang kedua. Yang ketiga, mengapa kita bersorak-sorai bagi Tuhan? Karena Allah adalah baik. Ayat yang kelima, mari kita baca bersama. Lima, kita baca bersama. Tiga, dua, ya. Sebab Tuhan itu baik, kasih setia-Nya untuk selama-lamanya, dan kebenaran-Nya untuk turun-temurun. Jadi karena Allah baik. Kalau Allah baik, berarti kita pun pasti terinspirasi baik. Kebaikan seseorang akan menjadi inspirasi bagi kita. Kebaikan Allah apalagi. Allah sungguh luar biasa. Tatkala kita pun berdosa, Dia tidak langsung menghukum kita. Tatkala kita melakukan kelaliman, kezaliman, Tuhan tidak menghukum kita. Tetapi Allah memberi kesempatan bagi kita untuk bertobat. Kebaikan Allah luar biasa, tak bisa kita hitung satu per satu karena banyaknya. Karenanya kita akan terinspirasi melakukan kebaikan kepada orang lain. Sebagai suami melakukan kebaikan kepada istri, istri melakukan kebaikan kepada suami, ayah ibu melakukan kebaikan kepada anak, anak-anak melakukan kebaikan kepada orang tua. Kebaikan ini menjadi menggema, tidak akan hilang. Ada mungkin orang berpikir begini, kalau saya melakukan kebaikan, kan tidak akan saya terima itu. Nanti itu akan hilang, kira-kira begitu. Contoh misalnya, kalau ada orang yang sering pindah-pindah tempat dari kota A, kota B, kota C, kota D. Lalu dia berkata, "Ah, aku kan nanti bukan di sini pensiun." Maka dia tidak mau melakukan kebaikan di kota A. Lalu dia akan melakukan di kota terakhir dia akan pensiun, di situlah dia rajin berbuat baik. Itu salah. Kebaikan akan mengikut ke mana kita pergi. Kita melakukan kebaikan di kota A, melakukan kebaikan di kota B, kita pensiun di kota F, maka kebaikan dari kota A mengikut ke kota F. Tidak pernah kebaikan berhenti di sebuah tempat, tapi kebaikan akan berjalan mengikuti kita. Semakin kita melakukan banyak kebaikan, maka kebaikan pun menanti kita. Ini yang perlu kita lihat. Kebaikan Allah tidak pernah berhenti di sebuah tempat, tetapi kebaikan Allah terus mengalir di mana-mana. Baik kita masa kecil, masa remaja, masa tua, masa muda, masa tua, sampai rambut kita putih pun Allah baik. Itu tiga hal menjadi alasan kita untuk berbuat baik. Pertanyaan kita yang berikut ialah, bagaimana cara kita sekarang supaya kita mampu bersorak-sorak bagi Tuhan? Apa yang harus kita lakukan supaya kita bersorak-sorak bagi Tuhan? Yang pertama, kita memuji dan bersorak-sorak kepada Tuhan dengan suara yang keras dan gembira. Saya katakan tadi di awal, rannan itu bukan bersuara lemas, tetapi bersuara yang lantang dan keras. Haleluya, puji Tuhan. Kira-kira begitu. Makanya kalau kita datang beribadah ke gereja, bernyanyi mulai dari ibadah awal tadi sampai nanti akhir, maka bernyanyilah dengan suara yang lantang, tegas, dan kuat. Jangan biarkan musik lebih terdengar daripada suara manusia. Sekarang banyak gereja-gereja, suara musiknya yang memuji Tuhan. Suara manusianya nggak kedengaran. Jadi yang memuji Tuhan bukan manusia, tapi musik. Hati-hati kita, di gereja kita tadi tidak seperti itu ya. Harus suara manusia yang lebih lantang daripada suara musik. Karena apa? Yang bersorak-sorai siapa? Musik atau manusia? Manusia. Kita yang merasakan kebaikan Tuhan, kita yang merasakan pemeliharaan Tuhan, kita yang merasakan kehadiran Tuhan, maka kitalah yang bersorak-sorai. Terima kasih Tuhan. Makanya ketika kita beribadah, bernyanyi untuk Tuhan, jangan pula sudah mulai bernyanyi, kita masih ngobrol dengan teman-teman. Udah bernyanyi masih, apa namanya, asyik dengan gadget kita. Ada orang kan bernyanyi sambil la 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 gitu kan. Itu bagaimana kita mau bersorak bagi Tuhan? Merasakan pemeliharaannya, merasakan kehadirannya, merasakan kebaikannya. Kalau kita bernyanyi sembarangan. Maka yang pertama, bernyanyilah dengan lantang, rannan, bersorak-sorai. Supaya apa? Suara kita itu kedengaran ke sorga. Kalau Tuhan sudah mendengar suara kita dengan merdu, maka permohonan kita pun Tuhan dengar. Wah, suara kaum inang ini, kaum bapak ini, kaum na maposo ini merdu dari GKPS Padang Bulan. Wow, apa permintaannya ya? Dia dengar. Tapi kalau sembarangan menyanyikan, sudah dikatakan bersorak-sorai Minggu Jubilate, tapi haleluya, puji Tuhan. Wah, ini lemas sekali kawan ini kan. Dikasihlah yang lemas-lemas. Enggak yang besar-besar gitu ya. Itu yang pertama. Yang kedua, apa yang harus kita lakukan dalam rangka bersorak-sorai bagi Tuhan dalam Minggu Jubilate ini? Yang kedua, kita mengakui dan menghormati Allah sebagai pemelihara. Menghormati Allah sebagai pemelihara. Kalau kita menghormati seseorang, maka kita, gerakan kita, sikap kita pun harus kita jaga. Seandainya kita ini masuk ke ruang pemimpin lah, ke ruang bupati atau wali kota. Setelah sampai di ruang wali kota itu langsung kita, bagaimana ya? Ini, kita setiap hal gini, gini, terus bergerak, nggak ada sopannya. 5 menit pertama mungkin wali kota atau bupati itu masih tahan. Ini baru penyesuaian diri mungkin gitu ya. Tapi kalau sudah 10 menit, 15 menit masih gini-gini terus ngomongnya punya nggak pernah mendengar orang bicara, dia panggil apanya, ajudannya, "Eh, ajudan, bawa pulang ini. Nggak punya sopan ini." Kita pun begitu. Kalau sudah datang beribadah kepada Tuhan, maka sikap kita pun harus sopan. Makanya banyak orang di gereja masih banyak berbisik-bisik. Makanya sebelum kita masuk di gereja, selesaikan dulu bincang kita di luar sana. Selesaikan. Supaya sampai di ruang gereja, kita hanya berbincang kepada Tuhan. Itu menghormati menghormati Tuhan. Menghormati Tuhan itu dari awal sampai selesai ibadah ini. Ada banyak orang ketika beribadah di tengah jalan istirahat, merokok keluar. Setelah amin nanti khotbahnya, datang dia untuk menyerahkan galangannya. Untuk apa? Ibadah itu harus full. Dari awal sampai akhir, itu sikap jubilate, bersorak-sorai, harus menghargai, menghormati Tuhan. Ketika tadi liturgos mengatakan di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, Allah telah hadir di sini, kita undang. Kita konstatir Allah di sini. Sebaik Allah hadir di sini, marilah sikap kita hormat kepada Allah. Itu yang kedua dalam rangka bersorak-sorai. Yang ketiga, kita harus bersyukur memuji Tuhan karena kebaikannya. Bersyukur memuji Tuhan karena kebaikannya berarti kita memberikan apa yang ada pada diri kita. Totalitas kehidupan kita. Maka persembahkanlah tubuhmu sebagai persembahan yang hidup. Jangan kita persembahkan hanya di gereja. Kalau Senin sampai Kamis kita persembahkan ke dunia ini. Oh tidak. Kita harus persembahkan sepanjang hidup. Kalau kita mempersembahkan hidup kita sebagai ungkapan syukur kepada Tuhan, sebagai ungkapan sorak-sorai kita kepada Tuhan, maka Tuhan pun akan menolong kita tepat pada waktunya. Menolong kita tepat pada waktunya. Ada soal tepat pada waktunya ini, ada in time, on time, lose time. In time begini, kalau kita masuk misalnya jam 10, kita datang 9.30, itu namanya in time. Kita sudah tiba lebih dulu. Tapi kalau kita masuk jam 10 dan kita mulai tiba dan tiba pas jam 10, itu namanya on time. Tetapi kalau kita masuk ibadah jam 10, kita datang 10.15, itu lose time. Tuhan tidak pernah in time, tidak pernah lose time, tapi Tuhan selalu on time. Jika kita memberi kehidupan kita sepanjang hidup, lifetime, maka Tuhan on time menolong, memelihara, hadir, hadir memberi kebaikannya bagi kita. Inilah tiga hal yang harus kita lakukan dalam Minggu Jubilate ini, bersorak-sorak bagi Tuhan. Apa yang menjadi kita renungkan, yang kita bawa pulang dalam Minggu Jubilate ini? Mari merayakan Jubilate, pulang ke rumah, bercerita dengan anak, dengan keluarga, dengan tetangga, dengan bawahan, dengan teman sekantor, dengan teman bisnis. Dalam Minggu Jubilate ini apa yang kita lakukan? Yang pertama, bersukacitalah, bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi. Jadi pulang kita nanti sampai di rumah, senyumlah kepada orang yang berada di rumah. Bukti kita bersorak-sorak bagi Tuhan. Senyum kepada tetangga. Loh, kenapa senyum? Minggu ini Minggu Jubilate. Kami mau bersorak-sorak bagi Tuhan. Kan gitu kan. Sampai di kantor besok senyumlah. Halo, selamat pagi, good morning. Kenapa, Bu? Merayakan Minggu Jubilate. Di gereja kami GKPS Minggu Jubilate. Selamat pagi, bagaimana kabar? Wah, itu kan kalau ada kue misalnya bawalah untuk dia supaya dia pun senyum. Ah, itu Minggu Jubilate. Itu yang pertama. Yang kedua, beribadahlah dengan syukur. Kerja adalah ibadah. Jadi di mana-mana pun kita beribadah. Tidak hanya seperti ini di jam 10 beribadah. Enggak. Hidup ini adalah ibadah. Pekerjaan, perkataan, tindakan kita adalah ibadah. Kalau sering kita mengatakan ora et labora, bekerja sambil berdoa, yang paling bagus ialah ora est labora. Kerja adalah doa. Sambil bekerja, itulah doa. Sehingga ketika kita bekerja, itu adalah jubilate, bersorak bagi Tuhan. Yang terakhir, akuilah bahwa Tuhan hadir dalam hidup kita. Akuilah bahwa Tuhan hadir dalam hidup kita. Jadi merayakan Jubilate minggu depan, Tuhan hadir dalam kehidupan kita. Karenanya pantaslah kita terus bersorak-sorai bagi Tuhan. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Bapa, firman-Mu mengajar kami untuk bersorak-sorai bagi Tuhan, karena Minggu Jubilate ini mengajak kami untuk mampu bersorak-sorai bagi-Mu. Ada banyak hal yang harus kami lakukan sehingga kami boleh bersorak-sorai bagi Tuhan. Kami menyanyikan suara keras, gembira, lantang memuji-Mu. Bahkan kami mengakui, menghormati Allah sebagai pencipta, pemelihara kami. Bahkan kami melakukan hidup kami sebagai hidup yang bersyukur, berkurban bagi Tuhan. Terima kasih Bapa, mampukan kami memahami firman-Mu, melakukannya dalam kehidupan kami sehari-hari, di dalam nama Yesus. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5, patumpu hanima ma hun benima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Saonari ondoskon hita ma galanganta hu lobei haporluan kas diakoni sosial GKPS Padang Bulan. na marsurak uhurmi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham janah marsurak uhurmi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni soraki. Ibaluti Ham hape orupi, marhitei holong-Mu na tarsuluh. Hubagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata Sipitorian. Domma ipaubah Ham tangishu, ase mandoding hatihu Bamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup ngolunami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorngiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binere-Mu, na ipatumpu hanami gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobei-Mu, bahen hasangapon-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i lobei dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni atei-Mu hubani hanami. Ajari Ham ma hanami ase lambin igalakkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaon-Mu, bahen hamuliaon-Mu, ibagasan goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa. Marhitei diatei tupa, roh do ahu Tuhan, manlopan buah ni horja. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na pansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma hinarosuh ni uhur-Mu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hangoluan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlojouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. ma nasiam, janah ihatahon Tuhan i do homa hubanta, bolak do namin sabion, tapi otik do siparhorja. Ai pe pindo hanima ma bani simada sisabion in, ase isuruh siparhorja bani sisabion in. Jalo ham ma pasu-pasu hubani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini tu hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorak ma dameini bani tondimu. Amen. Amen.